Salutam, cara esperantistoi. Nun mi estas en la urbo de Utrecht, ĉi tie in the Netherlands. En ik ja, ik en ja. Mi parolis hodiaŭ multe multe de la lingvo ĉi tie. Do eble kelkfoje mi parolus en la lingvo kiam mi volis paroli en Esperanto. Sed ĉi tie mi havas mian ĝi estas doner, ĝi ne estas doner, ĝi estas chicken wrap kaj ĝi estas tre bone. Tre interesa, tre spicy. Ikve mi ne scias kiel diri spicy. Sed ĉi tie mi havas jen la yogurt drink, yogurto trinkaĵo. Mi ankoraŭ ne aidan, ĝi estas aidan. Ankoraŭ ne drinkis aidan. Kai wow, tre interesa. Ĉu la demando por vi estas ĉu vi trinkis iam aidan aŭ manĝis iam la manĝaĵo de turka manĝaĵo, kaj ĉu vi ŝatis Jean? Yeah, just as mia demando per vi hodiaŭ. Okay? Just.